Hewan albino terjadi karena mewarisi satu atau lebih gen yang bermutasi dari kedua orang tuanya. Gen ini mengganggu produksi melanin, pigmen utama yang menentukan warna kulit, bulu, dan mata. Biasanya mata hewan albino berwarna merah muda karena pembuluh darah yang biasanya ditutupi pigmen terlihat. Terdapat dua jenis albino, albino total dan albino sebagian. Albino total terjadi lebih jarang daripada albino sebagian. Hewan albino tergolong langka dan rentan diburu oleh predator. Hewan albino juga rentan terkena kanker kulit karena tidak adanya melanin yang melindungi kulit dari sinar matahari.